Bizim insanlar özüniñ keçmişini özüne qaytarmaq kerekler. Ve tek böyle taqdirde bizim halq zemaneviy halqlar sırasına kire bile, özüniñ degerligini seze bile ve tek böyle alda kelecekke bir ümütnen ve işançnen baqa bile. Vatandaşlarımıznı, qıymetli insanlarımıznı davet eter edim, şu cümleden başqa neşirler sırasında, elbette, Qırım gazetine yazılmağa. Çünki biz, biz içün siyasiy sıñırlar deyerli yoq. Biz belli derecede qanuncılıqqa riayet etip, qalğan bütün bizim fikirlerimiz bu milliy menfaatımıznı qorçalamaq. Biz aytamız, özümizniñ kene de işte menfaatımıznı, özümizniñ talaplarımıznı ve özümizniñ bu Qırımda yerimizniñ tiklemesini soraymız. Ve bizim mevzularımız, bizim kötergen meselelerimiz bunen bağlı. Ondan ğayrı bizde muntazam sürette bütün bu bizim başqa resmiy gazetler, devlet gazetleri saqınğan mevzu ve basmağan mevzularnı, haberlerni biz bermektemiz. Bir taraftan böyle bir fevqulâde, böyle bir keskin milliy ömürniñ tarafları, qaysını çoq aytmağa saqınalar. Ekinci taraftan bu ebediy bir nasıldır bir böyle meseleler.